To, tangte pini itum Karbi Entertainers team hoi pen ningduk chepaklanglo je itum abongso, karlitang, Sumila Ronghangpi alangli Nagaon havar along hadak kedodun pen piloma arum mate pini ahem amalik atum kechenek laho pen alangphan akereng pen me kaidunlo. Pusi alangli, chom rengme, dunlong peme aphan itum team Karbi Entertainers hoi pen, ningduk chepaklanglo bangso candle kekai along. Lasi itum, justice longle tik ke itum kechesong same ington ponpelo lapen itum Karbi Entertainers pen tame full support dunlo. Lasi we want justice. No justice. No rest. We want justice. No justice. No rest. Kardom. Kardom. Welcome to Lily Loro News Channel and it's me. Choklo. English tam sor anelo. Karbi dak thema. Choklo te lang se thek rup te ho nang. Camera malo ot ko. Choklo. Nang muni done. Nang mehai la. Sorry mehai. Nelitum non dak kevang lake Konglong Timung arong lapen neli reporter Bongtok Teron lapen cameraman neli mehai. Mehai abangke men en kartang mati. Lasi neli mehai. Lasi non malom dak lockdown sek kosonson abirta lone, chini-ik nang la monit atum pen. Lasi non malom sole neli nanglitum pen pachinipo inut banghini. Kardom. Oh, ko pamo pen dai inut ba theklongle. Jo vanglo ko jo. Hey, osomar aphan ta arjuju ma. Hey, to, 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 choklo. Ngau chena. Oi, ngau chena. Nalo baba. Udah ni. Kelang ba. Oh. Dam da. To, ante malom so inghong te sinang bo. To, to, inghong na. Damang bo, hai. Ha, lang di kong sir. Ko mayo ke vangvelo kelang kelang lo lockdown bo mat. Bar hai vangvelo. Oi kong sir, ho lake vanglo ho. Kolo. Oh, vanglo, vanglo. So ready, ready no kem. Thalang te, thalang te. Hau men nelitum chohong det aphi. Non alangli vanglo lasi alangli pen arjuponlo na. Komat atum lo kor. Nelitum Lily Loro News Channel si pu-ik ko. Oh, pu-ik tha. Pini sang keron-i ason do ma ho. Nelitum ke sang ron-ik ke, arleng kethe atum si sang ron-ik mati. Bai, ko arleng kethe atum vek nangne mati sang ron ke nanglitum ta ron me ke. Nelitum ke ron re, nelitum ke reporting cho. Ante nanglitum reporting tha neli dampo. Hala di ho, pu kali ho, tonghe ma nangli ta. Tonghe kam lo nelitum ke sai do-olang ho. Chinilo neli ta, sitame non lockdown ke nangli nalo kedam-ikpo ke. Lahai ke nangli nang-arju nangnelo neliphan. Nelitum rong atum ke non barla apor ke hidi so nangpo. Lalo, lalo. Hidi ke so nangpo lo mati non abangke. Lasi non nangli lockdown esek ko pipi lo kesung kepo nangli than-ik tha. Kesung kepho ke pholo, hithi abang hap-ik-et ma la hormu hortar kechonam ta ador so pensi chonam nangkok titi lo. Lalo, kereng aphan ke chonam nangkokji mati, chonam nangkokji mati. Lasi pang men neli nang-arju tengne nangli men koson-ik ne. Kona reporter mati tengne det riat ke ho. Neli men ke Sarthe Rongphar pu-iklo. Oh, kalang ma. Ante nangli nangchot chiri-etlo ma. Ai ko chiri re la. Risomar kangtang la. Oh, ko ete itum ke isi avelo. Kardom, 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 kardom. Nangli ke anta arloso banghini na bo ke en. Dujo jono camera tut ko. Nangli kopi pusi nangli chor chelongle reklo rat atum aphan than pachiniji ma. He, labang alam abang ke non lom atum ke rok hoi nangji tangho. Lapen neli along ke keduk abai ta avedet. Keduk kali tiya ke KTM Duke pu angbon. Oh, son di bon. Lahai avedet mati neli along ke. Neli ke hidi hai chebai chot keter ke-er. Chepang-e le puta thekthe. Laso apotlo bo. Kalanglo, sitame non ke nangli matha nangnelo. Arlosomar atum ta, ajat asai theklap atum aphansi aning ke dokdok tha non ke. Ante neliphan ke birta kemelo bo. Kalanglo, lasi non lockdown jutkok ke nangli. Neli bak chelanglo theklo. Nangli lam chekok pulote neli adam asar do nangliphan nanghangsi nanghangpekji ne. Chorolo nangli nanghangpon pulote. Lasi non neli advertisement pi-ikpo. Oh, to. Pu alangli Sarthe Rongphar, alangli Sarthe Rongphar, alangli achor avelang lasi. Inut bak aning dok abang do pulote aning dok letha alangliphan. Oh no! To next ai solo neli ke hidi kechep ali, ali kechep nang dolang. Kalang. Dampo. To, to, to. Do-ik thante. Chorolo nangli apor nangchipidun apot. Thante. To, chorolo. Lasi neli reporter Bongtok Teron lapen neli cameraman neli mehai. Pamo nelitum chingkidet aphi non an kaprek pen chingkithu nang. Koson damang bo? Lang, lang, ho, lang ko. To, jo, jo, to. Lang lo yo. Oh, to, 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 ready lo. Last lo di anta hem dampo niki. Oh, YouTube channel sar tu. Hai. Kali nelitum ke news channel, Lily Lolo news channel pen. To konte ne channel subscribe. Oh no. Oh, ne channel, ne channel la. Kopi channel si kehang jo jam mati kumarli. YouTube channel ko na chini ma bang, bang selam hu sini tum lagi selam dun lo. Ba ke thek ta kumarli. Koson de channel amen ke? Kang-o methan korki beri ko like, share, subscribe. Oh, ne channel lo. Oh no. Damjoi si kethoi. Thopi te khoi pu channel. Subscribe ta please. Te nang jari di ne ma bhai ni bhai. Kopi bal ko nang jari iji ke. Ne channel amen lo ko subscribe mo nangtum ta share no share ne. Lason ka ne channel nangtum dia channel ne ta channel do. Ante nanglitum koson sona video sek seman ma rat atum aphan pachini tha content he koson sona content. Neli ke chepajoipik. Nangchethang ne ne YouTuber atum ma video cho-en unpo. Methang channel upload thupo ke ne. Ba, kumarli joipik bo. Lalo, chepajoi ke memu ke. Te nang ke koson jalo? Ne ta lason lo, ne bang ke funny video bang ali. Ne dun album bang. Direct download pa he. Methang account nang direct upload photo. Kalang ma. Ante nanglitum eson alam matha tha. Dak isi video kesemar aphan, dak director, producer, lapen cast member atum chepaduk si isi a video semarji. To laso adim nangli lo pulote nangli lo to. Anke semarpo anke neli bang ke upload pidetpo. De nanglitum ta nangning oi-edetji ma? Ning oipo. Abang oipo. Abang. Lake. Lasi content me heno tame methang content si semar nangji, che-upload nangpo methang content si. Views pini do penap ave lake puthekthe. Subscriber ta nangli content mesen pulote hit ji mati arnisi ma arnisi ke. Lasi methang content si semar rinti nang ta. Kalang lo. Ahok lo. Methang ke so bor-ipo. Semarpo bo methang content. Bor-ipo methang. Kalang. Lasi non la alanglitum chethan-iklo, alanglitum methang a content si chesemar-ikpo pusi pulo. Lasi alanglitum a channel tame share, subscribe iknon. Lasi apor nangpipo ta choro parpik nanglitum la apor nangpipo. Choro lo. Dei, dei. Aduh. Neli cameraman neli Mihai lapen neli reporter Bongtok Teron. Acha, ante nang content mang selam vek bo ke di. Selam le ko ne ke. Non son an kejoi de le. Nang lo teman di. Bang ta video download lo, upload lo, an kejoi. Nang si methang chepesung selam lak lo mati. Selam lo. Nang selam ante, songja. Eh, ko methang selam me koson mang an tu le song upload de le ke. Bang video download ko upload pura lo. Ah, ta cholo, da mana. Ta da. Hello, welcome back to my channel. Pini bang ke neli. Kaprek adim si kedam thupo lasi non malomso pen ode kaprek adim ke pini po. Cholo na dak ke. Isi bang pudang dalo bo. Ni si bang but but tumi benang thanang dalo bo. Oh no. Bang adim dek si bang. Ko nalo ni. Tumi nang thanang man ko ni si bang pulo nang bang ni ke punat kopi polo dak bang. Kopi polo dak bang. Kopi polo nang. Kardom, welcome back to Ingti Jonding channel. Neli puthot jo reporter atum pen cheteng-e chat-et ma jo. Oh no. Video ta selam bang pini o-e dalo lasi. Next angko van pame thupo content lasi pini bang la-an avelo jo. Kardom. Aya. Reporter kedo jo kike kumarli. Neli cameraman, neli Mihai, lapen neli reporter Bongtok Teron. Aya. Nangli ta. Eh, te neliphan ke birta kemelo bo. Kalang-iklo nangliphan birta kemelo. Lasi non lockdown jutlo te nangli chelonglo theklo. Lason pulote. Ane metang ke sangrong ni ke, arleng the sangrong, sangrong, ini sangrong, sangrong. Ta chokche bo. Neli, Lily Lolo channel si pu-iklo. Pu, pu, pu. Pilo kumar. Pilo kumar. To, to. Ah, non lockdown asek nangli koson kesung kepho la than-ik tha. Kela ma kela ta guli. Jo pu alanglitum si sikar-elo. Alanglitum methang a-content si semarpo pu lasi alanglitum a-channel tame subscribe share iknon. Kadokave ta. Nei, apor nangkipi apot chorolo. Kardom. Ja ho. Nang dokpo. Nei. Cut. Cut. Don marli atum, nanglitum ta an kecho ahut pini vetpon padak paduk meme ason doma. Do pulote, yamyam ahin pen kasemarpon phak-ok pen hen-up achar. Oh, birik pen hen-up achar, lapen thilu achar ta do, lapen kaprek kaprek ta dolang. Jongsi nangji pulote, contact number description along pipon-iklo. Mo humri dam ra chenangdun-ik tha. Lapen home service ta do. Bang chini chini nang. Try den na. Chini nang de. Bang chini. Hey, order nangnelo, order-ik phit non.